Rumte. Rumte a lian 1. Sawltakpi dinga kisam, Pasian lungdamna thu hilh dinga kiseh tuam a, Khrist Jesu nasem keimah Paul in, Pasian in a kamsangte tungtawnin Lai Siangtho sungah a ciamkholhsa a Tapa tawh kisai lungdamna thu, amah mihing pian ngei-a David suan, sianthona kha tungtawna misi pana a thawhkikna hanga Pasian Tapa ahihna vangliatna tawh a kipulakkhiapa i Topa Jesu Khrist ahi hi. Ama tungtawn le ama min hangin upna pana piang thumanna ah Gentile-te khempeuh lak panin mite sam dingin kote in hehpihna le sawltakpi za ka ngah uh hi. Jesu Khrist adinga kisam mite lakah note zong na kihel uh hi. Pasian in it a, misiang dinga a sap Roma omte khempeuh tungah i Pa Pasian le Topa Jesu Khrist tung pana hehpihna le lemna note tungah om ta hen. A masa penin na upna uh leitung khempeuh ah kithang ahih manin note khempeuh hangin Jesu Khrist tungtawnin ka Pasian tungah ka lungdam hi. Hun khempeuh a ka thungetna ah note kong phawk tawntung lam, ama Tapa lungdamna thu ka lungsim khempeuh tawh hilh a, a na ka sep Pasian ka teci ahi hi. Tua ciangin tu-in Pasian deihna banga note kianga kong pai theih nadingin lampi kihong tabuang hen, ci-in thu ka ngen hi. Note hong thakhauhsak ding kha lam letsong kong piak theih nadingin note kong muh ding ka lunggulh hi. Tua pen kei le note upna tawh khat le khat i kihanthawn tuah theih nading ahi hi. Sanggamte aw, Gentile dangte lakah an ka lak bangin note lakah zong ka lak theih nadingin note kianga pai ding tamveipi ka geel hangin tu ciang dong hong kidaltan ahih lam na phawk loh khak ding uh ka deih kei hi. Greek-te le Greek lote tawh ahi zongin, a pilte le a haite tungah bat ka nei tuak hi. Rome a om note kiangah zong lungdamna thu hilh ding ka lawp mahmahna tua hang ahi hi. Tua lungdamna thu a um mite peuhmah hotkhiat nadinga Pasian vangliatna ahih manin ka maizumpih kei hi. A masa-in Jew mite, tua khit ciangin Gentile-te ading ahi hi. Ahang in, "A thumaante upna hangin a nungta ding uh hi," ci-a kigelhsa bang tektekin lungdamna thu ah Pasian tung pan thumaanna kilakkhia a, tua thumaanna a masa pen pan a nunung pen dong upna hang ahi hi. Amau tatsiatna tawh thutak nengcip a, Pasian milohna le tatsiatna khempeuh tungah Pasian thangpaihna van panin hong kilak hi. Pasian tawh kisai theihtel ding khempeuh Pasian in amau tungah kitelsak khin hi. Ahang in leitung piancil a kipan a kimu thei lo Pasian pianziate, a tawntung vangliatna le a Pasian pian ngei a kipiangsaksa nate panin kitheitelin kimu ta ahih manin mihingte in pauhlap ding a nei kei uh hi. Tua hi a, amaute in Pasian thei napi, Pasian bangin minthangsak loin ama tungah lungdamna a ko kei uh hi. Ahi hangin amaute ngaihsutte thugina lo suakin a lungtang haite uh a mialcip hi. Amaute pil kisa napi mihai suak uh a, a si thei mihing, vasate, ganhingte le a bokvak ganhingte tawh kisun a kibawl limte tawh a si thei lo Pasian minthanna a kheng uh hi. Tua ahih manin amaute khat le khat a zumhuaipi a, a pumpi uh kizang dingin mawhdim a lunggulhna uh tawh kizui a, numei pasal paktat dingin Pasian in a ngawhngatsan hi. Amaute in Pasian thutak zuau thu tawh kheng uh a, a piangsakpa sangin a piansak nate bia-in a na sem uh hi. Amah ahih leh a kiphat tawntung hi. Amen. Hih thu hangin Pasian in amaute a zumhuai kilunggulhnate ah a ngawhngatsan hi. A numeite nangawn un pasal tawh lumkhawmna ngeina uh a ngeina lo tawh a kheng uh hi. Tua mah bangin pasalte in zong numei tawh lupkhawmna ngeina nusia-in pasal le pasal a kilunggulh mahmah uh hi. Pasalte, pasal dangte tawh a muh thadah huai-in gamta uh a, amau letatna tawh kituak gawtna a thuak uh hi. Tua banah Pasian theihna kepcing ding thamansa lo uh ahih manin, hih dinga kilawm lopipi ahih nadingun lungsim siat dimdemna ah amaute a ngawhngatsan hi. Amaute tatsiatna, gitlohna, duhopna le lungsim siat dimdemna tawh kidim uh hi. Amaute enna, tualthahna, kitotna, khemna le etsatna tawh a kidim uh hi. Amaute gensiat hatte, gendai hatte, Pasian mudahte, kimisakte, kisatheite le kihisakte ahi uh hi. Amaute in gitlohna zia a thakthak phuan uh hi. Amaute in a nu le pate uh thu a mang kei uh hi. Amaute ngaihsutna nei lo, upna nei lo, itna nei lo, hehpihna nei lo mi a suak uh hi. Tua bang ahihte sih ding kilawm hi cih thukip Pasian thukhenna maan amaute in thei napi, hih nate tektek mah hih zom tham loin tua banga gamtate a thukimpih zawsop uh hi.